Błyszczące oczu obserwują każdy ruch ze wszystkich okien i bram. W tej dzielnicy rządzi strach, więc lepiej zacznij się bać. Wiesz dobrze, że w tej okolicy nic dobrego się nie może stać. Ten kwadrat ulic ma swych bohaterów, walczą do ostatniej krwi, do ostatniej krwi. To nie jest miejsce dla mięczaków i frajerów, więc pomyśl, czy to nie jesteś ty. W tej dzielnicy rządzi strach, więc lepiej zacznij się bać. Jeszcze nic złego się nie stało, jeszcze cało możesz wynieść kark. Na tym terenie przez 24 godziny toczy się gra, toczy się gra. Na tym terenie przez 24 godziny toczy się gra, toczy się gra. Na tym terenie przez 24 godziny toczy się gra, toczy się gra. Na tym terenie przez 24 godziny toczy się gra, toczy się gra. Ja dobrze wiem, to nie sen, to szara rzeczywistość. Tu w jednej chwili musisz postawić na szali wszystko. Jeśli nie masz twardych piersi, miej szybkie nogi. Tu najpierw biją, potem pytają, o co chodzi. To ostatnie ostrzeżenie, innych już nie będzie. Dobrze tam, gdzie nas nie ma, czyli w tym wypadku wszędzie. To ostatnie ostrzeżenie mam, bo tu toczy się gra. Na tym terenie przez 24 godziny toczy się gra, toczy się gra. Na tym terenie przez 24 godziny toczy się gra, toczy się gra.